Hello family members and viewers, welcome back to my another video. Sob manu ke khushi pa janai di ase, aro etia tak support kurina thaka khan ke sob manu ke blessing dangor pabo de koina etu bi janai di ase. Aro viewers khan subscribe nakurina thakise koile subscribe kuri lobi. Aro moi kitiaba toh important message loi ahi thakibo koina etu bi janai di ase. Aro aji toh ekdam important message ekta pohonchai dibo. Share bi kuri dibi, like, comments bi kuri dibi koina etu bi janai di ase. Kile Naga manu khan nijor nijor ghor te thakina ketia media khan, journalist khan, nohoile YouTuber khan ki ki kotha kobo, nohoile video luina ahibo, etu time te bhal para nabuji na comments kura toh etu bhal napai. Etu karne etu laga ki important ase koile toh, ajikali NSCN-K Khango faction aro Angami Youth Organization aro students etu jhamela ja, gondogol hoina ja, etu dikhi pai ase. Kile contractor ekjon ke death penalty nohoile punishment ekta warning etu message pohonchai dia karne gondogol eneka faction aro organization majo te eneka ola toh moikhan sob dikhi pai ase. Etu bhal para kuntu galti ase, kuni right ase, nohoile kuni wrong ase, etu najani kena misa misi viewers khan nohoile sa manu khan comments ena kurina dikhi. Etu kun kun misa misi comments kure, etu tu tahan majo te joi dhari dia he ase. Etu karne comments kuribo koile thik buji kena, nohoile taikhan majo la kineka solution te ani dibo, nohoile solve kuri dibo, etu la kotha likhibo lage, kobo lage, nohoile ulta pulta likhi na, nohoile kotha koina jaise koile toh tahan majo te joi dhari dia enekai hoi jabo. Etu para sob manu jani kena, nohoile ekjon ekjon ke, ekta ekta organization ke hoile bi aro faction ke hoile bi moikhan respect kurina tahan majo laga ki ase etu understand kurina moikhan thakile bhal ase koina bi etu bi janai di ase. Aro moi kobole laga toh Angami Youth Organization hobi, aro Students Union hobi, nohoile alag society khan hobi, aro faction hobi, ulta pulta kotha koi kena nohoile ekjon ekjon understanding te nai kena bia line te kotha koina jaise koile toh ketia bi nohobo. Etu karne etu laga kineka gondogol thaka toh nohoile ekjon ekjon te understanding te nai na thaka toh milai dibo karne leaders khan, faction laga dangor sap khan, Tahan majo te bhal para kotha milai na etu la toh solution nohoile solve kuri dile bhal hobo koina etu message toh pohonchai di ase. Aro bia line te nohoi na moi koa bi sob manu understanding te thakibo koina etu message toh pohonchai di ase. Thank you everyone. God bless you all.